Pasqua suot l'insaina del coronavirus. Üna da las festas las pü importantas del cristianissem sto gnir festagiada quist on a pü dascus e cun rituals alternativs. Actualmaing es tuot ün po ün auter. Che fa quai cun no? Co ans buolla quista crisa? E che restarà per adüna auter? Bainvgnüts a quists cuntrasts specials. A Frauenkirch sur Tavau inscuntra a Cornelia Camichel Bromeis in üna baselgina abandunada. Allegra. Allegra. La decana della baselgia reformada grischuna vezza in mincha crisa eir üna schanza per reflectar seis tuot agen esser e mincha di. In che situaziun ha ella badà o uossa vegna propa serius? Quai d'eira alch fich persunal. No vain gnü nossa figlia in Lombardia ch'ella ha stuvü smetter culla scoula già trais eivnas avant chi han serrà pro no las scoulas e no vain realisà uossa vegna propi serius. Pro no d'eira fich actual già. E no vain realisà quai e e n'ha natüralmaing gnü las novitats las pü actualas già da prüma davent, cur chi ha cumanzà in Italia. A San Murezzan sper al lai esa quietischem. Illa redacziun da la Posta Ladina vegna però lavurà inavant. Per il schefredacter Reto Stiefel s'ha müdada l'atmosfera pass per pass. Es gibt so drei Momente für mich. Der erste war, als es in der Lombardei zu diesem Shutdown kam. Da wusste man, es ist nahe. Der zweite ist der 6. März, Donnerstagnachmittag, als die ganze Marathonwoche abgesagt wurde. Und der dritte, da mögen sich sicher viele erinnern, ist der 13. März, als der Kanton drastische Maßnahmen beschlossen hat und eigentlich den Tourismus, der Tourismus zum Erliegen kam. Und an diesem Abend bin ich dann mit dem Fahrrad nach Hause gefahren. Es war schlechtes Wetter, es hatte überhaupt keine Leute, Nebel. Und das war so ein bisschen wie eine Weltuntergangsstimmung. Ja. Apocalyptica siemgitan der stata la situaziun in butia a Laax, disch Judith Schnider, la manader del Volk. Ella ha podiu observar di per di co che las listas da cumprar aint gnivan via più lungas. L'entschatta nus vevan aschi bia da far cu ti vevas gnanc gronda peda da patertgar vidlunder. Ins ha semplamein luvrau, funcziunau e mirau ch'ins vegi damogna tut. Ins fa lu patratgs plitost ch'ins va lu a casa dils geniturs, jeu vai lu plitost far quitaus per lez. Che sun ida leu l'emprema ga vai purtau da mia avon mez avon casa, lu eri schon fetg curios. Lu vai schon tertgau, ma speronza pegli buc els. Els han lu detg, sche tucca nus, lu nus murin schon da quei, ni? Et lu vas lu schon cun in curios sentiment naven. Also lez leu ha schon fatg fetg impressiun. Ja, wir haben uns natürlich in jeder Redaktionssitzung überlegt, welche Themen möchten wir machen und wie können wir dieses Corona-Thema eigentlich auf die lokale Ebene runterbrechen. Ich denke, das ist eben auch wichtig in dieser Zeit, dass wir eben schauen, was hat diese Krise ganz konkret für Auswirkungen hier in der Region. Ussa dapi che nus vein quei coronavirus vein nus è scret avon stizun che deien vegnir a cumprar en, tener distanza, buc far grondas paterladas. Alla biara glieud fa quei è buc. A quels che nus vein halt tschocca adina la clientella da tschep, sco ins di, quels han biars a casa, vegnan ussa halt buc, quels vesins a buc, quels che ins ha pli bia contact. Et e mantegnan veramein vi dallas reglas et quei è fetg bien quei. Nun es eir curius? Klar es curius, ja, schon curius, aber ens ens dis è wieder quai. E sco reverenda nu lavur pel mumaint, però eu nu poss far ingüns cults divins che vess jent fat eir. Ed ingio chi s'es insembel, as vaja be haja appunto sco chi dess, sülla distanza. Tuot as faja uossa sur Skype o sur Zoom e tuot. Es imprenda a cugnuoscher la vita digitala. Ich selber arbeite zwar auf der Redaktion, aber der große Teil meiner Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter ist im Homeoffice. Das heißt, diese Distanz, die wir haben, mehr Telefonkonferenzen. Però nus vezza che fan culs mans o co sun las reacziuns o co reagischan be uschè pitschens detagls ed uschè sbader quant chi fa ora la conversaziun non verbala. Alle Veranstaltungen sind weggefallen, das heißt keine Veranstaltungsbesuche mehr, keine Gemeindeversammlungen mehr, keine direkten Gespräche mehr mit Recherchepartnern. Und ja, das sind so die wesentlichen Sachen, die jetzt Einfluss haben und natürlich ein Thema, das dominiert. Sche ti vesas tgi che ti has ditg buviu, has ussa buc ina bratschada, hallo, co has ni aschia. Lezza schon, lezza distanza ei cheu, lez ei buc schi flotta. I's bada chi s'es ün uman, üna creatüra sociala, cha no dovrain simplamaing propi il conuman eir. Badaivat vo listessamaing che vo chi faivat sco dapü stima per vossa lavur? Gie, lez vein nus è fetg sentiu. Also, nus vein bia, bia compliments, bia clientella che vegn en e di grazie che vus essas cheu per nus. A quei fa eh bein. Wir erhalten Feedbacks auf Artikel. Die sind eher kritisch oder wohlgesinnt, das ist dann immer eine Ansichtssache. Wir haben Leser, die uns Bilder schicken, fragen, ob wir die veröffentlichen können. Wir haben Feedbacks auf vielleicht so Ratgeberartikel, dass das geschätzt wird. Aber im Großen und Ganzen relativ wenig Feedbacks. Welche Kritik kommt dann? Ich habe zwei Beispiele. Ich habe einen eher kritischen Artikel geschrieben zur Tatsache, dass Graubünden der einzige Kanton ist, der eigentlich 2 Wochen Schulferien gemacht hat nach dem Lockdown. Das hat teils Kritik gegeben von Lehrern, vom EKUT, weil man das Gefühl hat, wir haben doch einen guten Job gemacht, wir haben uns die Zeit genommen. Beim zweiten Beispiel haben wir aufgezeigt, dass es in den Engadiner Spitälern zurzeit sehr viele freie Bettenkapazitäten hat. Das hat zum einen positive Reaktionen gegeben, dass man sagt, okay, das wollen wir genau wissen. Es hat aber auch Reaktionen gegeben in dem Sinne, dass man sagt, ja, warum schreibt ihr so etwas? Ihr verharmlost damit diese Krise. Und damit kommen ja dann noch viel mehr Leute ins Engadin, wenn sie sagen, ist ja kein Problem, das Gesundheitswesen ist überhaupt nicht überlastet. Nus vein è certas caussas che nus vein en el sortiment che nus vein stuiu prender ora, per exempel che nus astgein buc vender pli. Vein nus fatg e schi atgnamein èsi il cantun ano stuessen schar en certas caussas, aber quei Che per exempel? Also nus vein ussa priu ora spiagels da sulegl ni DVDs ni codischs, vein nus è stuiu prender ora dal sortiment quei buc quei che ti drovas ussa mintga di da surviver. Chi decida che chi's drova mintga di? Ja, quei ei prescripziuns che vegnan dal cantun ano. A quei la polizia fa controllas sur da quei e lu quei ei in tic in adina negin sa propi exact tgei eisi ussa tgei buc, aber lu fas lu è ch'ins fetschi endretg tgei a ch'ins ch'ins vesi ch'in dat breigia. Co se imaginar chi vegnan aint duos pulizists aint in butia e van tras curuna per curuna, regal per regal e guardan scha quai es güst o fos. Els ston er far quellas controllas, quei vegn er da surengiu che ston far quei. At, jeu hai buc tema da polizists. Lez sani mirar, schi vulan. Da che l'impreschiun sto la propa desister? Ma è viagia jent cul tren. Da qua stöglia ussa propi desister e sun a chasa. E sun jent a chasa, no stain in ün fich bel lö. Ma id es schon e pens e nu sun l'unica chi resainta quai uschea, chi chi's vess il bsögn da simplamaing ussa tour ed ir üna vouta. E lura vegna propi stret e co vegna uss intuorn cun quai e imprend a cugnuoscher dal tuottafat otras varts vi da mai che avant nun ha cugnuschü. Ed es sun inchün chi sa ir intuorn cun esser suletta ed è tscherch quai eir e sun jent suletta e lejend cudeschs e o o stübgi davo texts biblics o ün psalm o tuot e sa far ün'uraziun. Ed e pens lura, ma co fa quai otra glieud chi nun es adüsada a quai? Jeu vai persequitau quei ch'jeu stos, al davos vai lu tuttenina vai lu era buc pli mirau tut, perché schoc fan sentir che i steigern aunc memia fetg, lu survegniss aunc pli gronda, survegniss sez tema, a lez levi jeu buc. Che jeu vai viu quels morts alla televisiun leu cun camiuns dall'Italia che mavan, lu ei schon fa impressiuns. E tratg sch'ins vesa quei, lu fai quei schon, also, ja, propi buc in bien sentiment. Kann man nicht auch sagen, diese Krise ist auch ein bisschen mediengemacht? Nein, das würde ich nicht sagen, weil die Medien haben das berichtet, was ist. Das sind ja, diese Zahlen kann man nicht wegdiskutieren. Wie man es macht, das ist dann immer die Frage. Für mich war das zum Teil auch zu reißerisch in gewissen Medien, aber im Großen und Ganzen, denke ich, hat man das sachlich rübergebracht. Jeu less gnanc saver traso tut. Ins mira quei che fa da basegns, ch'ins sa tgei ch'ins ha da far, a tgei vai jeu ussa buc mirau. Nachrichtensendungen haben Top-Einschaltquoten. Das Informationsbedürfnis ist so hoch wie selten zuvor. Eine große Verantwortung für die Medien. Ja, sicher. Das ist auf jeden Fall so. Und die Medien versuchen ja dann auch in diesen Situationen, sind ja dann die Experten sehr gefragt. Ich habe den Eindruck, in der Schweiz sprechen zwei, drei Fachleute, obwohl es viel mehr gibt. Stimmen, die man vielleicht nicht hören will. Aber es sind immer die zwei, drei gleichen Experten. Und das macht mich, da werde ich etwas kritisch. Bei Ihnen selber auf der Zeitung, wie entscheiden Sie, wer zu Wort kommt? Ich denke nicht, dass es viel Sinn macht, dass wir jetzt auf der lokalen Ebene auch noch versuchen, in diesen medizinischen Fachbereichen auch noch irgendwelche Experten zu finden. Das ist jetzt vielleicht für mich wirklich eine Aufgabe, die eher die nationalen Medien erfüllen sollen. Bei uns, wenn wir mit jemandem ein Interview machen, dann ist es uns wichtig, dass er eben auch die speziellen Begebenheiten unserer Region kennt. Wenn ich das Interview mit dem lokalen Psychiater mache zum Beispiel, dann sagt er vielleicht nicht so viel anderes als der Psychiater in Zürich. Aber trotzdem ist es eine lokale Person, die man kennt, und er kennt die lokalen Verhältnisse. Und das ist eben auch sehr wichtig. Il cumenzament deva forsa ün po üna certa panica, la glieud gniva quia a cumprar aint. Co ha'l ella resentì las persunas? D'eira quai propa üna situaziun pü co extraordinaria? Ja, lez era segir. I era da quels che eran ruasseivels ed yeah, che vevan er buca dat fatg aschi cumpras ni aschia, ed era verament da quels che han tema. Also ins ha sentiu la tema che la glieud ha. Quei ins ha veramein sentiu. Co po la baselgia o il reverend o la reverenda güdar in üna situaziun? Ma pens cun quai chi's po simplamaing eir dir co fain nus svessa l'experienza, o chi's po esser autentic e star pro quai, che sentimaints chi po gnir propcha e chi's po avair incletta e chi's po eir dir quai es del tuottafat normal. Id es üna situaziun extraordinaria e chi's sto forsa propi eir tscherchar agüd o simplamaing ün'uraglia averta. Ti è da quels che che patratgan lo mo vi dad els. Also sche vai uss pupi da tualetta prendel quater pacs, lu sai jeu, lu in che drova lu forsa veramein ha halt nuot pli, ni? Aber poi ei lu stuevan nus lu halt era far mesiras che mintgin astga mo prender in pac. Sai buca daco che han ussa cumprau aschi bia pupi da tualetta, aber leu vesens schon in tec. La glieud ei aschi egoistischa mira per sesez che quei ei segir buc pli flot. Bad'la alura chi'd es sco daplü glieud chi tschercha eir il contact pro ella? Eu nu sun pel mumaint pü illa raspada, i nun es uschè e causa quai nu telefonan gnanca pü, però n'ha schon glieud chi'm telefona regularmaing, chi aveva già avant adüna il contact. Eu craj però eir aint las raspadas esa pü tschönch uschenas cha'ls reverendas ston ir activmaing a tscherchar il contact. Chi s'ha ün tschert respet, causa cha tuots chi pensan: «Ma id es uschè bler, id han uschè bler da far, id es uschè special.» Quai chi'd es stat avant già adüna il respet da propi gnir, quel es uossa amo pü ferm. O cur chi s'ha eir ün bsögn, as poja telefonar. Laax ha eir bleras abitaziuns da vacanzas. I dà dimena eir turists chi sun qua o possessurs da seguondas abitaziuns. Badaivat vo in quist temp chi'd es quia daplü glieud eir da la Bassa chi passainta quasi quist temp da crisa quia? L'entschatta han se schon sentiu quei. Lu vevans propi giu da quels che han detg nus vegnin ensi cheu, cheu giu sas ti tegnas ti buc, cheu eisi un bia pli human, cheu batta la glieud buca da schia sco cheu giu. Also quei han ditg, ni. At sai jeu metter avon. Chi è segir al marcau bia pli extrem che si cheu. Quantas voutas ha ella pensà, uh, füss eir meglder scha quista o quista persuna restess a chasa? Quei vai jeu segir era patertgau. Ich sto so è datier, quei magari sche seniors vegnan propi che ti vesas, quels fussen risicofactor che stessen far star a casa. Jeu vai lu era ditg ad els, vus stueis buc vegnir a cumprar en, nus furnin a casa, ni l'uniun da dunnas che furnescha a casa, vus stueis buc vegnir en stizun. Ni che jeu vai ditg a certins che han lu mirau bunamein nausch ni reagau nausch, vai lu ditg, gie, aber ins fa gie quitaus per vus. A lu eri lu, gie, lu hani lu midau il meini, lu hani lu, ah gie, sche vus veis quitaus per nus, lez ei aunc bi. L'isolaziun, appunto quist social distancing che no stan gnaran sco üna masüra che fa quai culs umans? E crei quai es alch extraordinari cha no nu savain in fuond, no nu vain uschè blera experienza. Ed uossa vainsa güsta la chance cun quists guaffens appunto cha nos uffants sun tuot a pezza landervia ed han contacts, cha quai tils dà eir alch. O els sun adüsats, per els nu's müda in fuond uschè bler sco per otra glieud chi'd es tuot otramaing adüsada dad esser in contact cun umans. Ma che chi capita propi, quai sto minchün svessa dir. Che faja cun mai? Riva dad esser bain suletta cun mai svessa? Oh, quai es eir ün'experienza del tuottafat extraordinaria. Ingio vess el però sco els privels eir? Ma els privels es chi's tschüf agressiuns, chi nu sa pü ingio ir o i nu's po pü smontar uschè e nu's po far pü al al ritual chi's fa mincha di ir a lavur e far quist e tschai. I's sto tuottafat crear alch nouv. E ti po lura esser chi's lascha oura quistas agressiuns vi da quels umans chi s'ha in fuond jent. E e quels sun qua oh, e e e chi va propi malura alch, oh, chi's chi's cumainza a tour pro la violenza e e chi sa amo main discuorrer co avant. La violenza chi piglia pro es quai uossa eir ün'experienza ch'ella vezza che vossa varendas fan in lur raspadas, chi dà dapü situaziuns disparadas. Ma i fan l'experienza chi nus vegn e's quinta qua, jo. Quai füss üna enorma grondezza chi savess dir, eu n'ha ün problem, eu vegn agressiv e casa quai stess eu avair ajüd. Quai nu's faja neir na avant nau, i's sa be chi piglia pro, a però far alch cunter es fich fich greiv e quai es eir quai chi chi'm fa propi tema. Uossa la fin d'eivna da Pasqua es üna da las festas las pü importantas del cristianissem colliada cun üna pruna rituals in baselgia, in famiglia. Quist on nu po tuot quai nüglia avair lö. Che far? Schi, che far? Che laina far quia? Eu craj chi'd es important chi's tegna güsta quist on eir landervia e hai chi's chi's mangia bain culaziun e chi's fa culs övs forsa o ch'eira d'üna o s-tschercha ils gnouvins, quai as poja tuot mantgnair. Però id es jo la festa propi chi demuossa dal venderdi sonch, la mort da Gesu, il patir e tuot E davo vegn la resüstanza. I's po insè bada uschè fermamaing chi cha quella glieud ha passantà avant 2000 ons eir, chi chi'd es i a perder tuot las spranzas staiva portar in quista fossa e lura es a Pasqua il di da chi d'eira vöd. La fossa d'eira vöda. Las baselgias sun eir vödas e la vita es in ün oter lö. Forsa as poja resentir quai eir uschè e e chi's tschüffa propi eir la la fiduzia e va inavant, eir schi'd es uossa güsta fich greiv e e schi nu sa eir neir amo quant lönch cha quai dürarà tuot. Has dimena provar da mantgnair dapü normalità sco pussibel? Quai füss sgüra important da na laschar massa bler lö. I nu's dess amo rinforzar els sentimaints negativs, mobain chi's prouva propi da da viver eir quella spranza, cosa cha quai es uschè contagius sco il virus eir, chi's muossa e va inavant. Quai crai eu vezzaina pür cur cha no eschan ün pa tras la crisa. Uossa già dar ün segn a quai tuot, uossa già vulair interpretar pü in detagl es crai propi amo massa bod. Eu crai no stain il prüm üna vouta viver tras quella crisa. avant cha no pudain propi chattar ün segn aint in tuot. Gia tratg chi ei ussa forsa forsa biara glieud ussa saviu con impurtont chi ei che nus vein aunc els stizuns o el vitg, a che quei vegn forsa schaziau ussa pli fetg eh, dals indigens ni aschia ch'ins vesa con impurtont che quei ei aunc ch'ins ha aunc la pusseivladad, aha nus vein aunc cheu era ni a cumprar e nus stuein buc lunsch naven. Ni insumma, ins cuora mo suenter dils raps. I adina mo daners, daners, daners. Pi e pi bia profit, aber tschei stat adina anavos. Ad jeu sperel fetg ch'ins ha forsa fa ses patratgs ni fa aunc ses patratgs suenter. Ed ins venda forsa era buca radau l'entira Svizra, sche pusseivel. Come ei quei? Nus vein gnanc produciu cheu da quellas caussas che nus truvein da, da surviver, vein aschi massa interpresas a tot vein nus cheu en Svizra. Ad lein far quei da China ni X zanua che nus stuein importar, suenter tge figein nus, tge vessen nus fatg, sche quei vegnius, fuss vegnius emprems cheu sco l'Italia. Nus fussen ni iu, tge savessen nus far? Nus vessen l'entira catastrofa. Ich denke, der Journalismus kann gerade in solchen Zeiten eben seine Stärken wirklich ausspielen. Also man recherchiert Geschichten, man hinterfragt sie, man reflektiert und man hilft dem Leser oder dem Zuhörer oder Zuschauer bei der Einordnung. Und ich finde, diese Einordnung, die ist eminent wichtig und das können die sozialen Medien eben nicht bieten. Das ist die große Chance des Journalismus in der heutigen Zeit. Quant inavant ha lura l'impreschiun cha quista crisa es quasi gnüda per chi's fetscha quists impissamaints? Quai nun es per mai ingüna dumonda. Eu bad be la crisa es qua e no eschan quia per tilla survendscher o dad ir intuorn cun ella. E quai es nossa sfida ed in quel segn craja cha no eschan eir capabels da far alch. Ed eir in relaziun uossa sia quai cun Dieu e tuot uscheas. Però id es ün simpel virus e no vain la tecnologia cha no savain dir che chi vegn e che chi capita e che chi fa cun inchün, no? No nu stain tuornar pü aint il medioevi ed avair temma cha Dieu sia quel chi chastia. Zum einen freue ich mich, wie wohl alle anderen auch, wenn das vorbei ist. Ich bin aber auch ein bisschen skeptisch, ob wir aus dieser Krise dann auch wirklich die richtigen Schlüsse ziehen. Ein Stichwort für mich ist Entschleunigung. Also sind wir dann auch bereit, unseren Lebensstil anzupassen, gewisse Sachen ruhiger anzugehen, auf gewisse Sachen vielleicht auch zu verzichten, was man jetzt in diesem bald Monat auch gekonnt hat. Da bin ich dann eher skeptisch, ob das wirklich gelingen wird, mittel- und längerfristig. Das heißt, Sie sehen eher pessimistisch in die Zukunft. Also ich denke, gerade der Tourismus, der wird längerfristig leiden. Ich kann mir nicht vorstellen, dass bereits diesen Sommer die internationalen Gäste zurückkehren. Wenn wir Glück haben und der Lockdown schrittweise aufgehoben wird, könnte es vielleicht Schweizer Gäste geben, die den Sommer dann sehr bewusst vielleicht eben in den Bergen verbringen und nicht irgendwo am Strand. Aber bis dann wirklich der Tourismus wieder floriert, wird es einfach noch seine Zeit brauchen. Am Anfang gab es da große Einigkeit, hatte man das Gefühl. Inzwischen melden sich doch immer wieder mehr Parteien zu Wort und ein gewisses politisches Spiel beginnt auch wieder. Wer meinen Sie sind die Gewinner parteientechnisch und wer vielleicht die Verlierer? Ich könnte mir vorstellen, dass es kurzfristig eher die isolationistischen Kräfte sind, die natürlich jetzt mit Hochdruck und gerne darauf hinweisen, dass die Globalisierung Nachteile mit sich bringt, die Personenfreizügigkeit etc. etc. Ich denke, diese Parteien, diese Kräfte werden das sich herausspielen. Hoz davo jantar suna sezzada oura sü l'opcha aint il pü bel sulai e n'ha talmaing giodü ed eu n'eira avant na capabla da gnir quieta. Ed uossa pudaivan propi laschar ir e star sainza far nüglia ün quart d'ura sün l'opcha. Ed uschè robas, quai sun propi las funtanas, propi rituals chi'm dan blera forza. E quist pudair resentir chi nu sto esser sai che activissem e chi nu sto avair programs inters da bunura fin saira. E craj quai propi as poja propi reponderar ed eu craj cha non stain propi orientar da nouv. cumplettamaing e tuot la società quasi sün tuot il muond.